aga lisaks sellele saabuvad tõelised legendid ka sellele festivalile Gennadi Rostestvenski. Sinu isiklik suur selline huvi temaga kohtada ka? Või... Mina mäletan sellist lugu, et ma olin, ma ei tea, 8-aastane vist või, või 7-aastane, võibolla isegi noorem. Ja Gennadi Rostestvenski, kes on minu isa suur sõber, tema ja tema naine Viktoria Postnikova, pianist, tulid, see oli nõukogude ajal ja eriti me siin ei näinud igasugused peale Žiguliisid ja Volgasid, siin teist auto ei ole. Tema tuli kuskilt välismaalt ja tõi sellise sinise metall ilusa, sellise sinise väikse Volkswageni. Ma mäletan seda siia manis, oli, kõigil olid silmad lahti ja kõik vaatasid, et mis auto selline on ja ta tuli meile kirbule ja, ja ma mäletan, ma mängisin istusin selles autos, kui nemad seal vanematega sõid ja mina istusin selles autos ja mängisin igat pidi ja vaatasin ja olin sellest väga sisse võetud ja siis muidugi iga söömise juurde vist käib ka mingi väike joomine ja siis nad ei tahtnud selle autoga enam tagasi sõita. Sa jätsid sinna sinna meie juurde ja võtsid meie jalgratted ja sõitsid jalgratastega üle vana Pärnust tagasi linna. Nii et Rostestvenski on tegelikult Pärnus mitu korda olnud või vähemalt on seal üks kord olnud ja selle ma mäletan seda, aga ma kindlasti arvan, et ta mitu korda on. Ja tema, see fakt, et ta sinna üldse tuleb, see on midagi erakordset. See on üks sellistest inimestest, kes on elav entsiklopeedia, elav ajalugu. Tema on teinud Shostakovichi, Prokofievi esiettekandeid. Ta on mänginud selliste inimeste nagu Oistrahid ja Rostropovitsid ja kõik suured legendaarsed nimed. Ta on olnud ainult, need ei ole mänginud, aga ta on nende sõber olnud, ta on nendega elanud koos, ta on selle aja, selle geniaalse nõukogude muusika aja üks esindajatest ja kõik ja ta on läbi elanud ka kõik need raskused, mis seal olid ja tundis kõiki need inimesi isiklikult. Juba see fakt, et ta sinna tuleb ja natukene räägib nende dirigentidega, kuidas üldse oli, mis mees Šostakovič üldse oli. No see on juba kuldaväärt, nii et meil tõepoolest üles selle aastal ja muidugi tänu isale, sest isa on väga hea sõber temaga ja nad said kokku ja isa ütles, et tule Pärnusse ja tütsid ja küll, tuleme. Kui palju te isaga saate üldse, teie kõik Järvide pere saate sellist aega veeta, kus on lapsed, lapselapsed ja kui palju, kas te teete siis ka muusikat, küsib kindlasti praegu meie kuulaja ja vaata, kas Järvid kogu aeg teevad muusikat? Midagi muud eriti ei oska ju tead, me oleme sellised ainult muusikud, noh, saame kokku, räägime ainult muusikast, võibolla mitte ainult muusikast, me arutame väga Eesti elu. Ükskõik, kus me oleme, alati me skaibime ja alati helistame telefoniga, alati on väga tähtis isale eriti ja minule ka muidugi, aga isa on väga elab kaasa kõike seda, mis siin toimub Eesti igapäevases elus ja Eesti, eriti Eesti kultuurielus, Eesti poliitikas. Ja muidugi üks asi ja muuses ma rääksin praegu, ma tulin üleeile, tulin Peterburgist, kus ma juhatasin Mariinski teatri orkestrit Beethoveni ja Eneskut juhatseni ja Valeri Kergev tuli kontsertile ja ta siis pärast näitas oma seda uut teatrit, mille ta on ehitanud oma teatri kõrvale, on ehitanud suure uue modernse teatri kolme lavaga. Ja ta käis seal ringi ja mul lihtsalt süda valutas, ma ütlesin, et vaata, ma ei... ja siis ta ütles mulle, et näes, Dorsenpastrojit teater Estonia ja tal on niivõrd õigus, meil peab olema, miks ma räägin seda isast, see on üks isa suur teema ja kahjuks te hakkate seda ka minult ka kuulma, ma lihtsalt arvan, et see on niivõrd tähtis, et meie esimene pilt, kui me üldse siia linna tuleme, on üks vägev suur ooperiteater, mis kuulub rahvale, mitte, see ei ole mingi eliitvärk, see on absoluutselt Eesti ja muusika ja see on kõik absoluutselt seotud ja rääkides, mis me isaga räägime, võt sellistest asjadest. Räägime ka sellistest igasugustest väikest asjadest ja suurtest asjadest, aga seks see lõpuks kuidagi moodi ikka läheb tagasi nende muusika ja muusikapoliitilistele teemadele. Kui sa peaksid nüüd meile kokku võtma selle Pärnu muusikafestivali idee või selle aasta nii-öelda kõige suuremat trumbi, mis see võiks olla, kõikide teiste muusikafestivalidega võrreldes näiteks? Mina ei taha teistega võrrelda, sest ma tean, et siin on niivõrd palju häid festivali ja siin on niivõrd palju häid tegijaid ja niivõrd andekaid ja häid inimesi siin, et kõik festivalid on kindlasti midagi väga suurt väärt. Ma ei taha, nii et meie kunagi ei mõtle niimoodi, et võrreldes teistega see on meie oma parem, see ei ole üldse õige mõtlemine. Õige mõtlemine on selline, et meil on midagi
anda, mida meil, mida me püüame edasi anda, mida midagi näidata. Ja meil tuleb selline inimene kui Hillary Hahn näiteks. Hillary Hahn on üks maailma tuntud, üks tõeliselt suur staar. Kelle, kes on minu väga hea sõber, kes on mängib Stradivarius veel ja kellega me oleme plaate teinud, kellega me oleme turneed teinud, tuleb Rozhdestvenski. No, legendaarne kuju. Meil on kaks festivaliorkestri kontserti, kus on Kriguli uus teos, aga samal ajal mängime ka Beethovenit, Mozartit. Mis veel? Siis on palju kammermuusikat. Kristjan Järvi, minu vend, tema hakkab, alustab seda festivali, teeb aga kontserti ja solistiks on tal Anna Kiko Myers, kes on erakorraselt hea viiuldaja, Ameerika viiuldaja. Aga mis on veel huvitav selle asja juures, kuna me mängime Hillary Hahniga Vietnam viiuli kontserti, aga Hillary Hahn mängib Vietnam Stradivariuse peale, mis on vist maailma päris tema enda Stradivarius ja see on, seda loetakse maailma kõige kallimaks pilliks. Nii et politsei, midagi silm peale seal. Mis seal veel? Ja dirigentide kursused. Muidugi see on väga tähtis, seal tuleb kuskil 30 inimest, kes viivad kõik seda, mida nad sealt näevad, igale poole tagasi, igale poole, kuhu nad tagasi lähevad ja näevad seda Eestit ja näevad, kuidas siin elatakse. Ja see on väga paljudele, see on üks suur elamus, üks sündmuse. Üldse lihtsalt näha, kuidas see on. Nii et minu jaoks see on üks väga lühike kokkuvõtte, mis seal tuleb. Muidugi isa juhatab, see on alati sündmus. Ja isa juhatab Eesti noorteorkestrit, mis on minu ajast sümboolselt fantastiline. Sellepärast, et see on üks inimene, kellel on oma elu kogemus vaja kellegi edasi anda ja ei ole paremat sidet, kui kuidagi moodi panna kõik need noored isa käel mängima. Sellepärast, et seal ei ole isegi vaja rääkida. See, kõik see läheb kuidagi moodi mingisuguse imeliku energiaga läheb meile sisse. Ja nad kunagi võivad öelda, ja ma mäletan, kui ma mängisin Eeme Järviga, sest me ei ole kunagi ei ole ju igavesed, meid varsti ei ole ja siis keegi võib öelda oma lapselapsele, et mina mäletan, kui mina olin noor tüdruk, ma mängisin Eeme Järviga Beethoveni sinfooniat, et see on midagi väärt. Aga siis on lastekontsert ka, sinu oma mõlemad lapsed ka mängivad seal. Ma olen juba praegu närvis sellepärast, et ma ei tea kunagi lastekontsertil, mis seal tuleb. Nad harjutavad pilli küll väga vägevalt, üks mängib cellot, teine mängib klaverit. Mõlemad mängivad klaverit, üks mängib cellot, vanem mängib cellot. Ja mingisugune väga, väga aktiivne harjutamine käib, ma ei tea, mis seal päriselt tuleb. Mul on alati väga, kuidas öelda, närv on sees alati, kui ma vaatan, kuidas mu lapsed mängivad, sellepärast kui ise oled, siis sa nagu ennast usaldad, aga ma ei tea, kui saab segameni minna ja kõik on asjad väiksed ja kogemustate ja hästi närvis ka ja harjutavad ja pane, see on selline sündmus neile, et nad on aasta aega selle jaoks ette valmistada. Suur aitäh, Paavo, ja soovime siis kena edukat Pärnu suvefestivali. Aitäh, tulge, sina ka kindlasti tule Pärnusse, kõik tulge Pärnusse, see on üks fantastiline koht.